Ang Musang Purna Chandra Tomatia Matai ni Mungai Semai Tangai Sajawo Khak Rakhe Hoito Naragai Semai Tangai Sajawo Ang Barat Alambak ni Bisingte Khaja Kerongno Hoito Kubuite Kharok Bomoi Sajawo Ang Barat ni Phan Keplai Te Pathalai Mungno Khapang Khulasa Khulai Khulai Hori Ongnai Anabokjak Atok Phang Tipra Samulok Bai Thang Nai Koljak Hangkor Kokjap Nogni Sari Phang Adam Okra Ni Samungno Bebak Ni Pagai Keboni Bekha Koyawi Eba Kirima Kuri Khulai Eba Baksano Sajakma Te Baksano Sajagya Khulayawi Eba Kebono Khorok Sabai Gedalui Eba Khojagui Samungno Tanglak Hangkor Koksa Nogni Jai Phang Adong Okra Angui Kerongni Bisingti Ano Samung Yapar Jagmani Eba Ang Saiman Makhe Asamungno Tangpro Kebo Bai Dadak Sidak Eba Kok Rekewi Sajak Glak Thank you.